On a lancé la machine et c'est parti. Les murs vont trembler. Ça me, ça me ferait marrer qu'on se barre, qu'on le laisse tout seul dans le Chanel, et qu'il y ait des gens qui viennent pour voir, et qui tombent sur un mec en train de ronfler dans un Chanel Discord. Mais mon gars, t'es arrivé où là? Je sais pas où je suis. Qui me parle? C'est l'heure, faut rentrer, hein. Bon, Alexis, tu commences à nous gêner un petit peu, hein. Alors comme ça, tu t'amuses à répondre. Hein. Je te parle pas sur ce ton-là, moi. Tu oses pas le ton, s'il te plaît? Ok, oh là, oh. Ok, je sais que t'es grand. C'est un beau bébé, ça. Hein. Franchement, coupe la parole. Mais franchement, moi, si je tombe sur un channel Discord et que je me retrouve avec un mec comme ça dedans, franchement, je le garde juste pour rigoler. Je vais juste fermer les yeux qu'il a dit. Il a dit, ah, ça fait du bien de fermer les yeux. Attends, viens en bouche de Chanel. C'est sinon, c'est Laisse dans le le coin. petit faire sa sieste. J'ai une idée de jeu. Oh bah il est parti. Franche. Franche. Arrête de... Arrête. T'es un enfant. Reviens. Toi au moins Alexis, tu me fuis pas. J'ai une idée de jeu. Vas-y. On va se mettre dans un autre channel. Ouais. On va faire des sauts dans le channel Among Us. Et on a le droit d'y rester que une demi-seconde. Mais si pendant cette demi-seconde, Alexis a ronflé, et bah t'as gagné. D'accord. Tu commences. Ok. Perdu. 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 Ouh, j'ai bien gagné là. J'ai bien gagné. Bon, je propose qu'on C'est aille, la fin. le rejoindre pour quand il se réveillera. Mais il va pas se réveiller de sitôt. Hein. Il va rester une dizaine d'heures dans ce channel en ronflant. Mais non, il va être en AFK après. Ah, c'est déplacé automatiquement? Je pense. Je pense, ouais. Non, non, je pense pas, puisque vu qu'il parle de temps en temps, Ah oui. il va pas être déplacé en AFK. Il va ronfler dans son micro jusqu'à demain à peu près. Genre, il va ronfler dans son micro jusqu'à midi, je pense. Hein. Mais ce serait trop bien. Ah, putain, je sais de me lever tôt demain. Ce sera ma source de motivation pour me lever. Pour aller sur Discord et pour voir si Alexis est toujours là. Putain, mais il ronfle toujours comme un goré, hein. C'est impressionnant. Hein. Hmm. Oh, attends, est-ce qu'on peut ramener du monde dans le channel Among Us pour les faire témoigner? Et genre, juste on dit rien. Ah, attends, JR, oh non, il y a JR, il est toujours co. Ah bah tiens, il vient de commenter. Chut, ouais, dis rien, il va rejoindre le channel. Ah putain, mais ce connard a arrêté de ronfler à l'instant même. Et salut. Re. Putain, j'ai tellement le seum. De quoi? Ça doit faire à peu près une demi-heure qu'Alexis est en train de ronfler. Et vous pouvez ramener du monde pour témoigner. Ah, Et du coup, il ronfle plus là. Non, ce bâtard, il a arrêté. oh merde. Je suis tellement déçu. Heureusement que j'ai quand même tout enregistré pour la postérité. Alexis. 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 Oula. Le réveil Faut manger du cochon. C'est Bah. fou, il a dit faut pas manger du cochon. Non, il a dit c'est le réveil du cochon. Ah, d'accord. Non, je dis va manger du cochon. Ah, ok. Ouais, Bon. c'est bien ce que j'ai entendu. Il Ouais, va c'est manger bien du ce que- cochon. Bah, c'est le réveil du cochon, ça me semble le plus cohérent.